Tere. Enne lõunat. Tõesti, minul paluti siis selline sissejuhatav ettekanne teha tänasele päevale, mis räägib metsatulekahjude ennetamisest ja koostööst selles valdkonnas. Et tuleb tunnistada, et ei ole tegevus selline, millega ma igapäeva kokku puutuksin Keskkonnaministeeriumis ja seetõttu natukene vaatasin ka laiemat ringi ja proovin teile siis anda sellist üldist plaani, et mis see metsatulekahju siis Eestis ja tegelikult Euroopas tähendab. Et proovides lihtsalt natukene tausta anda sellele Eesti kontekstile, siis kindlasti numbrid, mis mujal Euroopas eriti lõuna pool nendest metsatulekahjudest rääkides on kergelt öeldes siis muljetavad või teistpidi jälle jahmatavad võrreldes Eesti kontekstiga. Et tõesti ka sellest väidil öeldama, et igal aastal ikkagi 500 000 hektarit, et neljandiks Eesti metsama pindalas siis põleb läbi metsatulekahjude ja sellest tulenevad siis ka häirivad metsaekosüsteemid ja kohati kannatavad ka mitte ainult siis loomad linnud metsas, vaid ka inimesed. See on nüüd küll selline hästi detailis väile, aga viimalt 10 aasta sellist tulekahjude mahtu võib-olla natukene väga selgelt välja tuua, sest et tulekahjude pinda ühtepidi Eesti riik on väike, teistpidi need pindalad on samuti võrreldes nende riikidega suhteliselt tagasihoidlikud. Aga siis võrreldes meie lähiriikidega või nende riikidega, kellega meil õnnestub sellist võrdlust tuua, siis oleme suhteliselt pindalaselt võrreldavad näiteks Soome riigiga, aga jällegi, et Soome riigi enda pinda on Eesti riigi pindalast tunnud suuremast. Ja seetõttu ka tasub vaadata nende riikide poole kindlasti edaspidi, kuidas on näiteks soomlastel õnnestunud see metsatulekahjude ja pindala arv veelgi väiksemaks saada. Ja lihtsalt huvi pärast oli soov siis taandada seda tulekahjude pindala ka metsasuse protsendile, et võib võtta, et palju siis protsentuaalselt metsamaa pindalast iga aasta põleb, sest tõesti Eesti jäi sinna 0,05% väike, et kui seda metsama pindala võtta, et keegi siin projekti juhtkonnast ilmselt ka tegi selle arvutuse, et viimaste aastat peab siis Aegnasaare suurene metsama tükk meil põleb, aga tõesti jah, Portugaliga võrreldes kellel 20. aastal, millest see slaid räägib, et 4% lausa metsama pindalast tulekahjudelt häiris, et on meil suhteliselt hästi. Ja lihtsalt taustaks ka visuaalsema pildina, et Euroopa metsatulekahjude informatsioonisüsteemi kohta, mis peaks siis ka avastama neid metsatulekahjusid ja näitame seda, et kus on need suuremad ohud metsatulekahjudeks, et siis Eesti on siin suhteliselt helerohaline, et kas see on siis selle süsteemi viga, et meid ei avastata või ilmselt teistpidiga on meil suhteliselt vähega sellised suure pindalasi metsatulekahjusid. Ja õnnestus leida ka siit ülevaatud pilt Eesti kaardile, et 2008-2009 metsatulekahjudest, et mis näitab siis tegelikult seda, et metsatulekahjud ühtepidi kontsentreeruvad sinna, kus on rohkem inimesi
kipuvad korduma suhteliselt samades piirkondades läbi aastate. Et vaatasin üle sellise dokumendi nagu metsatulekaitse kava, tegelikult selline riikliku riski analüüs on koostatud, mille üks lisa on tulekaitse kava ka. Ja sellise ülevaatliku pildi saamiseks lihtsalt ei ole ilmselt väga salastatud info, et Viterbollas on meil suuremad metsatulekaitsed ja Ida-Virumaa siis Agusalus. Ja nagu tegelikult ka selles sissejuhatavas videos ja ka varemgi ilmselt on palju seda informatsiooni jagatud, et enamus metsatulemadest saavad ikkagi inimese otsesest või kaudsest mõjutusest algusel. Ehk et kui me tahame ennetada neid, siis tasuks kindlasti peeglisse vaata ja teisi kasvudanike teadetada selle ohtlikudest. Et tegemistes ka, et mis selleks saaks ära teha, et kindlasti on nii ka selle projekti mõtteid ja varasemalt räägitud sellest, et kindlasti see teadlikkuse tõstmine on üks suuremaid võimalusi, mis see tuleb enda ennetamas. Ja ka tegelikult metsas füüsilisi tõtkeid siis või siis metsa eraldavad vahejõudid on viimalt 20 aastat, see võib-olla on Eestis suhteliselt vähem tehtud. Ja erametsades on nende puudumine siis selline potentsiaalne tegelikult, et me küll ühtegi näeme, et see metsa tulega pindale ei ole väga suur, aga valusest ei tasu sõljatud kaotada sellepärast, et see infrastruktuur ja metsamaelike arvkid on meil siin üle 80 on, et kõik ei pruugi väga teadnud olla oma metsamate omandist ja seetõttu on oluline neid siis suunata ka selliste metsamaelike tulekaiselt ennetavateks tegevuseks. Et hea on tõdeda, et tegelikult ka selliste toetuste näol hetkel on ka võimalused olemas selleks, et mitte siis ainult riigimetsades ei tehtaks sellist tulevaga ennetavad tegemist, vaid et ka Euroopa Liidu rahadest tänase päeval ikkagi ka igal erametsaomanikul võimalus tekitada juurdepääsu teejõuku kohtadele ja lõkke lähtse ja kõike muud sellist, mis tegelikult peaks siis ära võinud. Sest inimtegemise tõttu tekivad tulemine. Et ühed ongi sellised ennetava tegevuse toetamiseks, aga paraku siiski teatud määral tulekaisid ikkagi tekib ja nende, kui isegi kogu Eesti mastaabis ei ole see pindala nagu väga suur, siis konkreetsel metsaomanikul võib see tähendada väga suurt palju, et see tõttu ka sellist taastavad tegevust toetatud. Ja sellest järelda saad võib-olla tõesti, et kui viimase aasta numbreid vaatad, et ühtepidi tekib isegi mulje, just kui Eesti metsatulekahjud ei ole nagu otseselt selline riiklik eriolukord meid, kui me näiteks võrdame ennast Portugalina, siis nagu mõtlesin, pigem tundub see selline natuke uinutav, et ei tasuks sellest ennast väga mugavalt tunda lasta. Et nagu ka ütlesin, siis hea metsa omanike huvi oma metsaomandi valdamise vastu peaks oluliselt kasvama. Seda võimaldab ka tegelikult järjest arenev erametsaomanike ühistegevuse tugistruktuur ja koondunud metsaomanikud kindlasti teadlikumad oma metsaomandist teevad ka tulekahjude ennetamiseks rohkem tegevusi ja ka näiteks kas siis tulekahju tekkel
on Päästeametile heaks partneriks, et ka teavitada, kuidas tulevaju paremini kohale jõuda. Ehk et nagu ka tänase konverentsi mõte on kindlasti see, et seda ühistegevust koostööd arendada. Kindlasti täna on hea võimalus vaadata ka nende riikide metsatulekaitseliste tegevustele, kes on meil siin naabur lähendus ja kindlasti on meil vaadata ka mujal, kes kaugemalegi, mitte siis ainult Eestis, vaid ka Euroopa kantonite kontekstist, et eelkord siis koostöö ja ma loodan, et te saate tänasest konverentsist endale palju häid mõtteid ja loodame, et siis see metsatulekahjude ennetamine ja tulevikahjude ära võidme jätkuvalt hea tasemel. Kas ennetamist keskkonnaministeeriumi, kas keskkonnaministeeriumi on olemas kui mingi konkreetne ennetamise jaoks tehtud kava, millega nii-öelda siis rahva ette tulla? Jah, tõepoolest seda selliste riskianalüüsi keskkonnaministeeriumi valitsed olema ressursi osas on tehtud ja selle ressursi või selle riskianalüüsi üks komponent tõesti ongi see metsatulekaitse kava, et kus ka tegelikult on ära kirjeldatud kõik sellised ennetusmeetmed, nagu ka tegelikult täna on juba siis ka toetusmeetmeteks on näidatud. Mis tuleb, kui nüüd rääkida sellest, et inimene on ise kõige hooletum tegelikult, et milline hooletustest prevaleerib või mis on kõige suurem, et meil sagedes on põhjus, just inimese poolt põhjust tuleb? Kui see statistika olemas on? Ilmselt on see statistika olemas Päästeametil kindlasti parem kui minu, aga eks see, mida paremad ilmad on, seda rohkem inimene käib metsas. Üldiselt on ilmselt see hooletus see märksõna, et see on juba edasi, et siis tõesti see, kus suitsukoni või lõhke jäetakse kustutamata selle lõhkeplatsile edasi. Ilmselt selline hooletus tegevus pigem. Siis pigem lõhked suitsukonid? Ei oska täpselt. Võib-olla tõesti päästamata oskab täpselt. Ma küsin siis päästamata, kes mõgeid. Millised küsimus veel soovite küsida, et meil on mikrofon saada? Kes saab küsida, panna kärgis? Tänu soovi, see keskus. Marku, selline küsimus sulle. Metsatulekahjude temaatika haakub siseministeeriumi ja keskkonnaministeeriumi vastutus. Kuidas sinu vast on, kas vastutuse piirid vastutuse jagunemise piirid on selgelt paigas ja ei ole mingid alasid, mida peaks kahe ministeeriumi vahel täpsustama, kus on mingid ebaselgust? No ma arvaks, et piiri väga selgelt tõmmata ilmselt ei ole võimalik, et eriti kui me räägime sellest ennetustööst, ma arvan, et see on kõigil osa täita, et nii päästamatele ennetustöö tegemiseks omad need ülesanded ja võimalused samamoodi keskkonnaministeeriumi haldusalas. Selle ennetustegevuse osas ma olen küll ühtegi konkreetselt toonud, mis puudutab nüüd konkreetselt siis reageerimist sellele tulekahjule, siis seal oli ilmselt on see joon natuke sirge, ehk et Päästeamet on see, kes reageerib, samas meie haldusalas püüame võimalikult palju nagu abistada, et riigimetsasüsteemis on ju see suhteliselt hea, ma arvan, et see koostöö Päästeameti ja riigimetsamajandamise keskuse vahel, et operatiivselt siis jõuda enda tuleb ja teistpidi siis ka erametsades on keskkonnaministeeriumi roll siis võtkene motiveerida metsamajandamise ühistegemist, et ka see saaks sellise kompaktsema mõõtma. Et ühtegi sellist kindlalt jõudma nüüd ei tõmbaks hea peal. Mida veel soovite küsida? Või soovi siis meie poolt suurete ja ka teie kindlasti. Rikkus probleemi nii palju inimesi on tulnud kuulama ja sellele kaasa mõtlema. Räägime metsast, mida siis meie maal on põnevasti palju. 51% kogu pindalast ja
on see olnud meil kunagi ju krooni tagatis ja see siis ühine rikkus, mida siis kaitsta ja hoida. Miks siis üldse metsad põlevad? Siin oli keelnud jutt peaasjalikult tõesti. Metsatulekahjud saavad alguse inimtekkest. Et ühesõnaga inimesed käituvad mitte korrektselt, ehk siis tõesti teevad suitsu seal, võtavad koni maha, teevad lõket, mitte selleks ette nähtud kohas, ei siis ei täida ohutusnõuded nii-öelda siis selle juures. Ja kindlasti on ka see, et inimestel on head toredad sõiduvahendid olemas, näiteks ATV-d ja sõidavad sellega mööda kuiva metsa ringi ja uskuge või mitte, selline vahend paneb päris hästi metsa põlema. Ja isegi meie enda ATV-d on seda nii-öelda olen näinud, et nad panevad seda metsa põlema, kui me metsi kustutame. Nii et kindlasti ikkagi peamine põhjus on inimene. Aga vaatame siis, et mida siis päästeamet selles liinis on teinud, et ühelt poolt räägime siis vähemalt ennetuslikust tegevusest, nii-öelda siis sellest peaasjalikult on ettekõndes keskendunud valmisolekule. Ja ette öeldes võime küll kindlalt väita, et päästesüsteem on metsa kustutuse valmisolekusse panustanud väga palju ja meie jaoks on see olnud väga tähtis suund. Näitab ka see seda, et metsatulekahjude kustutamine on meil täiesti omaette teenus, mida omaette arendame ja selle väga suure lõhu paneme. Kuidas me seda arendame, mis omaettekandest teile näitan ja räägin. No, ega ei saa üle ümber kõigepealt numbritest ja et see, et kus see, kui ma räägin arendust, et miks me just arvame, et miks me just oleme ka panustanud sinna metsa väga palju, on see, et kui vaadata sellise riskianalyüse, siis võib pidada, et väga suureks tõenäoliseks tekivad suured metsatulekahjud ja nende tagajärjed võivad olla väga rasked. Tähendab see, et riskianalyüs näitab, et me peame selleks valmis olema ja valmis olekud selleks siis loovad. Üks siin mingit kaardikeppi ka näidata, kest ei ole. Noh, saame hakkama. Et kui vaadates nüüd salumine osa selles graafikus näitab siis aastate jooksul metsatulekahjusi, siis huvitav on see, et vahepeal on tõesti need aastad olnud, mis on need ümmargused aastad, 2002 ja see 2006 ja 2008, on metsatulekahjude arv olnud suur ja ka põlenud metsapinda väga suur. Kuigi jah, tõesti palju sellest metsast, mis on põlenud, ei ole tööstuslik mets, väga paljud metsatulekahjud on nii-öelda looduskaitsealadel, on ikkagi see väga suur rikkus, mida tegelikult peame säilitama. Ja need vahepealised aastad, see 2003, 2004, 2005, siis ka mäletad, et lihtsalt etsi põlenud selle pärast, et see oli väga raske põlema saada, vist sest et vihma sadas kogu aeg ja oli väga märg, klimaatilised olud on kindlasti mänginud väga suurt tähtsalt rolli metsatulekahjude juures. Kui nüüd vaadates viimaseid suvesi, siis ka viimased suved on olnud väga head, selles mõttes meile, inimestele väga head, et hea soe suvi kui ja metsatulekahjud ja arv viimastel aastatel ja ka põlenud pindala on väiksed. Ja ma arvan, et kindlasti siin on tegelikult väga tähtis osa meil just kõigi endil. Oleme seda järjest rohkem rõhutanud ja inimeste teadlikust tõstnud, et metsas ei tohi tuult teha, on suletud metsasi, käitud inimesed võistlikult ja nii edasi ja nii edasi. Et mina arvan, et see on meie kõigi suur ühine panus, et see number viimastel aastatel on olnud väik. Kuid nagu eelmest kõneleja ütles, ei tohi lasta selles kindlasti mitte tunjutada ja mõtleb, et nüüd ongi kõik hästi, et igal juhul meie oma valmisolekut ikkagi loome ja hoiame seda üle. Vaadates veel mida suuri metsatulekahjusi, siis siin siin esitatud tabel ja kindlasti on see peamine suurte metsatulekahjude koht Eestis Viiterpalu ja Ida-Virumaa need peamised suured kohad ja tõesti 2006. aastal siis kõige suurem metsatulekahju läbi teadaoleva
ajaloo on siis toimunud Agusalus ja see pindal oli 1235 hektarit. Seal see metsale kustutamine oli päris keeruline, juurdepääsud päris keeruline, sellele alale siis osa oli raba ja nii edasi. Ja 2006 aasta, võib ütleda, tõesti oli meie jaoks tõesti väga hullumeelne aasta, kus oli tegelikult samal ajal veel Kurtnajärvistu metsatulekahjud lõimisel, tegelikult oli rabatulekahjud. Ühesõnaga kogu see meie ressurss oli viinud viimase piirini ja ka sellel aastal kaasasin rahvusvahelist abi. Head naabrid lätlased on tervitatud, aitsid abi helikopterina näiteks ja ka Soome helikopterid ja päästemeeskond käisid meil abiks. Et metsame seda tulevaiku kustutada. Ja tõesti ka 2008 viimane siis Viterpalus, päris suur ja põhiline tulevaiku. Valmisoleku loomine. Mis siis see valmisoleku loomine tähendab? Et see ei ole mitte ainult üks tegevus, et ma ei tea, kas on mingi vahendit ja on valmisoleku loomine. See on väga suur ja kompleksne süsteem, et luua reageerimisalane valmisolek, et reageerimisele sündmustele. Kindlasti esimene asi on koostöö sõnustamine. Peab tundma ja teada partnereid, kellega koostööd tehakse. Et ühel pool kindlasti on see metsaomanikud. Me peame teadma ja tegema koostööd metsaomanikuga. Mis saavad, kuidas saavad metsaomanikud meid aidata? Kindlasti kogu selles osas, mis puudutab nii-öelda seda metsainfrat, ehk et me pääseksime metsaligi, juurde sõidu teeti nii-öelda kogu see kaardimaterjal ja siin kindlasti on näiteks riigimetsamajandamise keskus väga palju teinud ära kaardimaterjali osas puistut ja nii edasi. See aitab meil näiteks taktikavalikud metsatulevaihudel väga selgelt luua. Ja loomulikult teine pool on nii-öelda see reageeriv ressurss, nüüd kõik need ametkonnad, keda me kaasame ja vabatahtlikud. Siis see valmisoleku planeerimine on kindlasti oluline plaanide koostamine, hädavaruga valmisoleku plaani koostamine edasi, et nii-öelda väiksemate plaanide koostamine, kui siis piirkondliku plaanideni välja, et oleks selgelt määratletud ühistegevust, kui teaks on, kus kohas on ressursid ja nii edasi. Juhtimisvõimekuse tõhustamine. Meie edukus sündmuste lahendamisel sõltub kindlasti juhtimisvõimekusest, kui hästi me suudame juhtida, ehk siis kui hästi me suudame olukorda hinnata, kui hästi me suudame kaasata ressursse ja kui hästi suudame neid ressursse eesmärgipäraselt ära kasutada. Vaatame, mis me siis oleks teinud olema teist järgmises slaidides. Logistilise võimekuse suurendamine. Et võib olla väga palju vahendeid ja ressursse, aga piirkonda, kus siis see sündmus aset leia võimalikult väikse aja ja tööjõu kuluga. Ka sellesse oleme päris palju panustanud. Tehnilise varustuse parandamine. No, siin ei ole midagi lisada. Vabatahtlike kaasamine. Et päästealal tegeleb väga palju vabatahtlike ja kes on vabatahtlikud päästjad, kuid ka samas on väga palju inimesi, kes tunnevad meie keskkonna pärast muret, kes tunnevad üldse turvalisuse pärast muret ja tulevad ka metsa tulekahjude appi. Tegevusjuhiste ja õppematerjalide koostamine nii professionaalidele, nii vabatahtlikele, need, keda me sinna kaasame. Kindlasti täna räägime siin Light Plus projektist kergelt, see osa, see projekt on sellesse väga palju panustanud, et tõsta teadmisi ja oskusi. Koolituste korraldamine ja õppuste läbiviimine, siin pole midagi lisatud. Ja rahvusvaheline koostöö, et ei ole me ju üksi head naabrid. Meil on nii bilateraalne koostöö me lähinaabritega Soome, Rootsi, Läti, kui ka Euroopa kodanikukaitse mehanism, läbi mille me saame abi kutsuda, läbi mille kutsutakse meid appi. Me oleme integreeritud sellesse süsteemi, pääste süsteemis praktiselt kogu aeg ollakse kuskil rahvusvahelise missiooni, et see rahvusvaheline koostöö abistada teisi. Ja on väga tähtis, et siis, kui meil vaja on, siis ka meile appi tuldas. Kui nüüd vaadata, mis me siis oleme valmisoleku loomise osas teinud, siis kindlasti ütleme, meie valmisoleku loomine läinud juhtimisest on meid väga palju õpetanud just tegelikult metsatulevaiku. Ja
miks nad lõpetanud, siis need on vahepeal, kui nägite need numbreid, väga palju aset leidud, nad on väga suured ja keerulised, pikaajalised ja ressursimahukad sündmused. Et sealt on meid väga palju õppida olnud. Päästeamet on loonud endale neljatasandise valmisolekussüsteemi, mis toimib 365 päeva aastas, 24H järjest kogu aeg. Neljatasandine valmisolekussüsteem, mis siis esimene see peamine tasand on, on päästekomandod, seal on siis nii riiklikud päästekomandod kui vabatahtlikud päästekomandod. Ja need on praegu 81 ja vabatahtlike 85 ja praegu kaks reservpäästerühma. Järgmine aasta on riiklike päästekomandode arv väiksem, aga päästjate arv on sama. Nii et, et see ressurss, mis võiks nendega metsa reageerida, see jääb samaks. Siis teine järgmine tasand, piirkondlik tasand, on siis juhtimisvõimekus, pidev monitooring, juhtimisvõimekus, et võimalikult kiiresti sündmustele reageerida ja hakata juhtimistegevustega peale Eesti jaotatud 16 piirkonnaks. Neljas tasand, regionaalne tasand, samamoodi juhtimisvõimekus, pidev monitooring, selle juures on väga tähtsalt meie info liikumissüsteemi, mis on väga täpselt paika pandud, kuidas info liigub, selle põhjal saab vastu võtta otsused, kui on infot käes ja edasi. Ja neljas tasand, loomulikult ka üldriiklik tasand, kes pidevalt vaatab, mis riigis toimub, jälgib monitoorid ja vajadusel sekkub ja vastu suudab siis võtta otsused kogu riigi ressursi osas, kaasata teisi ametkondasi ja ka rahvusvahelise koostöö tegemine rahvusvahelise abikaasmine. See süsteem tagab, et pidevalt oldaks valmis reageerima sündmusteks, kui need aset leiab. Ja kindlasti ka veel see, et selle neljal valmisoleku tasandi peal on siis ka järgmine samm, on väga selgelt loodud regulatsioon õiguslikult ära selgelt määratletud, kuidas kaasatakse teised ametkonnad sündmuste lahendamisele. Metsatulevahjudele, mis on seal teiste siis tegevus, mille peab olema ja millised on moodustatavad juhtimistruktuurid, mis on juhtimistruktuuride ülesande, selge hierarhiline määramine on paigas, koostööpaigas, seda õpetatakse ja see juhtimissüsteem ja valmisolekussüsteem on oma olemuselt universaal, et ta peab suutma lahendada kõik päästevalkkonnas toimuvad sündmused. Ja tegelikult ka natuke enam ka lahendama neid asju, mida võib-olla teised ametkonnad ei suuda ära lahendada eri olukordades, sellepärast, et nende puudub lihtsalt vajalik kompetents ja teadmine, kuidas see ad hoc sündmusi lahendada. Et sellesse süsteemi kindlasti on pääste viimaste aastatel väga palju panustanud. Nüüd varustuse täiendamine. Saab jälle ütleda, et ka palju panustanud. Kõige suurem abiteelt on meil olnud Euroopa Regionaalarengu fondist ja seal on ka tegelikult täiesti oma ja tavaprojekt metsatulevahtu kustutamine olnud. Ja ma olen ostnud nii metsakustutusvarustust, logistilist ja juhtimisvarustust selles projektis kokku üle 6 miljoni euro eest. See kogu see maht eurodes päris keelu Eesti kroonides 191 miljonit krooni, et sellises mahus. Et tegelikult see on väga arvestatav panus viimastel aastatel. Ja mis me seal siis ostnud oleme? Oleme ostnud kuue voolikusüsteeme, mis on universaalsed ja mis sobivad ka väga ideaalselt metsatulevahjude kustutamiseks. Kustutusvarustuskonteinerid, erivalimiseks ka paakrautusid, vabatahtlikele varustust, logistilise vahendeid, logistilise keskuse välja ehitanud juhtimiskeskkonnad, ja näiteks baaslaag. Me võime ja suudame selle varustusega Eesti peaaegu üsna puha millisel kohas, tundub väikesaarid välja jättes, suudame tagada juhtimise, suudame tagada inimestele, päästetööde kaasatud inimeste olme, kas see on sügaval karulaanes või merelannas või kesklinnas, ei ole selleks mingit vahet. See keskkond ja see võimalus on kõik meil olemas, et autonoomselt toimida ja kogu see logistikasüsteem on valmis, et see keskkonnad ja vahendid sinna siis viia. Oleme panustanud ka luure vahenditesse, päästetegelt palju luurest.
et see pole see luure, et näiteks mingi muud ametkonnad teevad, et meie teame seda luuret siis, kuidas et infot koguda ja infokogumine kindlasti on äärmiselt oluline kogu see kaartematerjal, GPS-süsteem, pindala määramised, muud luurevahendid. Ja siin kindlasti on meil ka abiks olnud teised ametkonnad, näiteks politsei piirivalve amet on helikopterite ka ühelt poolt luurevahenditeks neid kasutades ja teiselt ka kustutuseks kasutada. Ja õhujõud on teinud siin head mitmed aastat tagasi päris ilusest sesti siviil poolele, kus nad on siis ehitanud oma lennukitele kustutussüsteemid peale. Ja täitsa väga head, arvasime küll, et mis on kahele, mis süsteem kui elusest see saab olla. Kui nägime, siis võtsime sõnad tagasi, et jah, väga hea. No, mõned pildid ka, et kuidas me siis räägime varustusest ja pilte ja tikkud punased autot peaksid sõitma ja mis võiks sõitma, et liikumist küll ei näe, aga siis mõned küll. Et siis tõesti siin konteinersüsteemid, logistilised süsteemid, et need on ka päriselt olemas, et me lihtsalt ei räägi, et need olemas oleks. Nii, koostöö osapooled. Nagu ütlesin, et kindlasti on äärmiselt tähtis koostöö. Ja teised ametkonnad ja teised osapooled sellesse koostöösse liita. Ja ka sellesse on päästamed panustanud ja ka tõesti ka tunnistama, et on väga hästi koostöö läheb. Et erinevalt see osapooled saavad oma ülesmõttes hästi aru, mõistavad ja on alati valmis seda koostööd tegema. Väga sagedasti on just see, et kui päästevaatkond on hästi lai, hästi palju tegevusi, väga palju osapooli, siis me ei suuda alati võib-olla nii palju seda koostööd teha ise, kui me tegelikult seda sooviksime. Kui vaadates metsatulevaegu, siis kindlasti koos olga kooleks on meil erametsakeskus, kui suurem on RMK selles küsimuses, kes on tegelikult põhimõtteliselt tegelevad vea selle Eesti territooriumil oleva metsaga. Ehk siis ütleme, jah, omaniku esindajad, või kes meid siis kokku liidavad, politsei piirivalve amet, keskkonnainspektsioon, keskkonnaamet, kaitsejõud, kaitseliit, vabatahtlikud päästjad, aga siis muud vabatahtlikud. Nüüd, kui rääkida ka sellest, et me rääksime, et meil on juhtimisvõimekust oleme suurendanud, et me oleme suurendanud paremalt koostööd ja see koostöö aastate jooksul on läinud aina paremaks, oleme täiendanud varustust ja nii edasi, siis kindlasti äärmiselt oluline kogu selle asja juures on ka koolitus. Õppused, harjutused seal juures. Ilma teadmist, et on kogu see punaste autode ja konteinerite rivi täiesti mõtetu, kui ei ole teadmisi ja oskusi, ei ole meid teadmisoskusi meil, ei ole meie avatapikel päästitel, ei ole teistel osapooltel, et keda me näiteks sündmuse lahendamise siis kaasame. Ja kindlasti siin näiteks viimane projekt suurem, mis koos erametsakeskusel teinud oleme, on Life Plus projekt, mis on just suunatud selle ühelt poolt, et kõik see ennetlik pool. Ja teiselt poolt ka see, et me oleme siis teadlikust tõstnud nii kutselises kui vabatahtlikus süsteemis on korraldud siin kokku 12 koolitust ja üle 150 inimese seal koostatud juhed materjale ja see sama, et standardite protseduure veel parendatud ja sellesse panustatud. Ja viidud läbi nii praktilisi kui ka siis teoreetilisi siis tõesti need õppused arjus. Pääste on iga aastal, et on meie tegevuskavas alati sees õppused ja just ka metsaõppused, metsatulevad õppused, siis sellel aastal selle projekti raames oli võimalik lihtsalt teha neid veel rohkem paremat kvaliteediga, veel paremini panustatuna ja kindlasti mu arvan, et sellest on olnud väga suur abi. Mis on siis üldse meie eesmärk? Kuhu me tahame jõuda, et ütleme küll, et arendame seda ja teeme toda ja väga hea, kui palju te siis teete. Teeme siis nii, nagu siin kirjas on, et 2012. aastaks peaks siis suutma Eestis, peaks olema Eestis võimekus, et kustutada 2200 hektarist tulekahju.
iga päästekeskus peab ise hakkama saama ühe 500 hektarise tulekahjuga. See tähendab kogu see, mis ma rääkisin siit kõik eelnevalt, kogu see koostöö, koolitus, varustatus, regulatsiooni, kõik see, osapoolte kaasame, kõik see peab olema selle eesmärgi nimel, et seda indikatsiooni täita. Ja kui vaadates, et Eestis on olnud üks 1200 hektarine tulekahju, siis need kriteerum ongi sellest võetud, et me peame olema valmis mitmeks samaaegseks. Seda on näidanud ka eelnevate perioodide toimunu, et selline tõenäosus on meil olemas ja selleks me siis valmisolekud saamegi kõik koos luua. Nüüd siiamaani olen rääkinud väga palju valmisoleku loomisest ja tegelikult on niimoodi, et tegelikult kõige tõhusam viis, kuidas metsatulekahjuga hakkama saada, on nende ära hoidmine. Ja selleks saavad ja peavad andma kõik oma panuse. Paremat viisi säästa meie metsa, hoida siis kokku ka siis seda nii-öelda materiaalset väärtust ja nii edasi, tegelikult olemas ei ole. Kui me räägime reageerimisest, siis reageerimine on see kõige viimane meede, et kahjusi võimalikult nii-öelda siis minimaliseerida. Kuid see, mis on juba toimunud, sealt meie enam midagi teha ei saa. Kui on juba 100 hektarit ära põlenud, siis see 100 hektarit on hävinud. Ja siin ei aita ei logistika, ei juhtimine, ei need ilusad vahendid, mis me soetanud oleme, ega ka meie vaheline väga hea koostöö. Et peamine see teravik ja tipp peab olema sellel, et me ennetame ja hoiame ära. Ja siin selles mõttes on kõigi osapoolte ja ka kindlasti, kui räägime, kui meid tavakodanikul väga suur osatähtsus, on see, et kuidas kui ohutult me käitume, kas me teeme lõket selleks ettenähtud kohas, kas me paneme selle sultsukonni sinna, kus ta on ettenähtud, kas me üldse, kas me käime metsas siis, kui on tuleohtlik aeg, kus me sõidame oma ATV-ga või mis me üldse teeme. Et ühelt poolt on see. Kindlasti teine pool on see, et edasi, et ka nii-öelda erametsa või üldse metsaomaniku on väga palju võimalik ära teha. Ühelt poolt see, et luua tõesti need tõttekohad, kus on inimestel võimalik seda lõpet teha ja võimalik teha seda ohutult. Teine asi kõik see pool, mis puudutab tulekaitse, meetmeid ja nii edasi, et ennetavaid tegevusi on väga palju ja siin on kõigi väga suur roll teha. Seda, et kuna Eesti riik jõuab nii kaugele, et meil on tohutu jõgesid ja ojasid, et vähemalt igas ringkonda madalapõhjaline kaater, mis on varustatud võimsa pumbaga, et need tulekriautod, mis praegult on, ei saa aisulegi nõukogude ajal sill 157 ja 63, mis läbivad ka metsateid. Putin teeb neid arvatavasti edasi, et võite ühendust võtta temaga. Ja teiseks, kas jätkub kütust ikka? Siia maan on kogu aja 50 aastat tagasi, ma olin ka umbes sama noor nagu teie ja sain ka tulekahjudel käinud, eks ju N600 pumbaga tegime töö ära, ei vingud nii palju nagu praeguses ja mis ma sellest saan. Teine küsimus on selline. Kas meie päästeteenistuse kütusevarud on ikka Soomes või Soome taga või on Venemaal, peaks Eestis olema, kuna see asi ära lahendatakse ükskord. Ja veel viimane küsimus on kõige õigem küsimus oli see, et tuleb ära hoida, miks meie mobiilimast on igal pool nagu sigur rukkis, eks ju, ära, ei võiks panna andurit üles ära. Vanasti, kui ma noor olen, oli sellised postid, panid kive peale või raskult ja läksid üles ja minu taolised penskalid võiks väga hästi saa istuda ja vaadata ära, kui mõni seltsimees. Ja Tartu lennukondoriks, ära naera midagi siis korrekt. Et Tartu lennukondoriks kendab Tartu koha nende helikopterad harjutab ära. Miks ei võiks tiiru suuremat teha ära ja võibolla mõni oskab aknast ka alla vaadata, kus mõni tulekahju ja raadio teel anda informatsiooni aitab. Mõtlegi ise. Seega aitäh teile, et ma sain kokku vist 4-5 küsimust, hakkasid tagatotsast peale, et ega noh, asi väga lihtne, et tegelikult see, mis puhutab vaatuslende, siis vaatuslende vastavalt, kui on tuleohtlik aeg, siis keskkonnaameti vaatuslendusi tellib, et monitoorida. See, mis puudutab maste, mobiilimastega rääkinud paljud teistest mastidest,
Et tõesti on ka need süsteemid, ma sain ka aru, et täna sellest räägitakse, kuidas metsa tulevahjusi saab elektroonselt siis jälgida, et kas metsa tulevad on alanud ja siis see alarmeerimine teha. See, mis puudutab kütusega, siis niimoodi, et kütuse toovad Eestis mitmed ja pääste tarnib sealt endale kütust ja nii bensiini kui diislit. Ja esimene juht see, et pääste on väga palju panustanud tõesti maastiku läbivusse. Ja meie vahendid, mis suudavad varustust laiali vedada metsatulevahjudel, saavad väga suurepäraselt hakkama peaaegu kõigi Eesti maastiku tingimustega, kaasa arvatud rabad ja edasi, et selleks on loomik aktiiv masinad. Et tegelikult on tõesti selle peale mõeldud ja väga palju panustatud vajadustesse ATV-desse ja pihtidesse muudesse. Tõesti, esimene päästeauto ei ole mõeldud metsas sõitmiseks. Tema on palju muid igasugused ülesandid. Aitäh! Kalle Põld, Harjumaa Metsamaake Liit. Küsimus on tehnilise varustatuse kohta. Mis te arvate, kas üks metsaomanik või siis metsaomanike ühendav metsaomanike organisatsioon peaks omama mingit kustutustehnikat? Noh, selleks, et mingit lokaalset põlengut ise kustutada, kuhu kuna päästekomandot ei olegi vaja kohale kutsuda, või siis, et olla selle tehnikaga abiks päästekomando tööle. Kas sellist tehnikat peaks oma metsaomanike metsaõristu? Kui peaks, siis milline see tehnika võiks teie arvates olla? Et turvalisusse panustada pole mitte kunagi palju. Ja vaadates ka teiste ja paljudel on kaua hästi toiminud riike, siis tõesti ka sellesse turvalisusse panustavad väga erinevad osapooled. Ja kindlasti kui räägime väga suurtest hulkadest, metsadest ja edasi, ma arvan, et selle panustamine kustutust Eesti tehnika näol ei ole mitte palju, et seda teha. Ja tõesti ka saab nii-öelda siis ka hakata ju vabatahtlikus päästeks ja siis seda ülesannet täita ja juba saab ka veel muud ülesannet täita selles piirkonnas. Et sellesse võib panustada kindlasti tasub seda arutada kohaliku piirkonna pääste asutusega, et kui palju ja mis on mõtekas. Kindlasti ma tahan ütleda seda, et riiklik päästesüsteem on ka tegelikult kogu aeg valmis reageerima ja oma ressursse üle eestiliselt kasutama iga aja hetkel, kus ta puha millisesse Eesti punkti. Nii et siin tõesti sõltub see, et mis kohaga piirkonnaga on täpselt tegemist, kui kaugel on see riiklik süsteem ja nii edasi, et seda niimoodi kiiresti ja üheselt vastata ei saa. Ja varustatuse poole peab ka kindlasti see, et noh, ikkagi need on nii-öelda esmane varustatus, et ei ole mõtekas osta. Ma arvan, et see käib ka tohutud eelarve pihta, kui teha seda nii-öelda iseseisalt, et suuri kumbasüsteemi ja nii edasi. Kindlasti peab vaatama, kus kohas ja mida, et selle peale peab mõtleda. Aga selles mõttes, et vabatahtlikus päästesüsteemis ka kaasa lüüa ja veel piirkonda muudes asjadeks kaitsta, kindlasti igal juhul tegelikult tegevus. Veel küsimus? Nii, aitäh teile! Üks sinu! Ma algul, kui alustasite, siis te mainisite looduskaitsealadid, kus mets põleb. Ütlesite, et suurad ajad loodusväärtustest võib ära hävida, et neid peab kaitsma. Ja siis lõpus ma sain aru nii, et eesmärk on viia metsatulekahjud nullini. Ma jäin nagu mõtlema selle peale, et maailm on ju tules sündinud ja üks osa siin elavaid liike on ju tulega harjunud. Et kas me ei peaks ka siis mõtlema selle peale, et võib-olla ühel hetkel on meil vaja kontrollitud põletamist korraldada selleks, et mõned liigid elada saaksid? Selleks, et kuidas soodub mitmekesisust suurendada, kuidas seda säilitada, kuidas seda teha, see peaks kindlasti jääma keskkonna inimeste kanda. Mina räägin siin endas oma ettekannetest kontrollimatutest sündmusteks, metsatulevahjudest.
see tõesti, et kasutatakse nii-öelda kontrollitud põletamist, mitte metsatulekahjusid, seda tõesti tehakse, seda tehakse nii-öelda keskkonna inimesed lepivad kokku ja nad teavad, mis on soovitud eesmärk ja teevad seda ohutult ja edasi ja edasi. Et mina selles osas küll ei oska mitte midagi ütleda, kas metsa peaks põletama keskkonna eesmärkidele või mitte, aga tean kindlasti seda, et tegelikult ka see metsatulevahjudel on alati see, et ühe poolt on ühed inimesed kohal, selle keskkonnavaltkonna inimesed või nad lihtsalt on keskkonna inimesed, kes ütled, et ei järgi kustutage metsa, siis tuleb ürask sinna elama, kui te metsal põleda lasete. Teine on omanik ja karjub, et ta oleks metsvara rõdast ei ära kustutada, sest see on tema suur väärtus ja rikkus. Et see kokkuleppega kuskil mõjal ära olema, omavahel nad kokkuleppima need keskkonna inimesed ja omanikud ja siis minu pärast kontrollitud ikka võib põletada, kui leitakse, et see vajalik on. Aga siin päästel ei ole küll mitte midagi kaasa rääkida. Aga kui see kontrolli jääb välja läheb, eks me siis tuleme vaatama. Austatud konverentsil osalejad, tere hommikut teile kõigile. Kui ma täna hommikul siia poole tulin läbi Tartu linna jalutades, siis ma hakkasin mõtlema, et tänasele üritusele tegelikult ei ole meil valitud kõige parem ajastus, sest täna meie ilmavaadastes on isegi raske ette kujutada, et meil metsad võivad tuleda. Aga reaalsuses seda siiski juhtub ja paratamatult juhtub, et meie eesmärk võib olla küll saavutada null tolerants metsapõlengute osas, kontrollimatute metsapõlengute osas, kuid siiski usun, et neid juhtub, sest mu oma kogemus annab sellel kinnitust. Ma tulen just nimelt sellest Eesti kontrollimatute põlengute teolinnast ehk Viterbo kandist ja olen oma lühikese elu jooksul näinud juba kolme suur põlengut seal ja on, ei taha halba ennustada, aga on üsna tõenäoline, et meid juhtub veel. Ma ei ole ka kindlasti kõige parem esineja rääkimaks sellisel väga spetsiifilisel teemal. Ja sa võib rääkida just nimelt nende kogemuse varal, mis mul on metsaomanikuna olnud, nähes neid suur põlenguid ja nendega toimetulemist. Aga nii et minu käest ei kuule kindlasti väga selgeid vastuseid, vaid mina olen ka siin rohkem küsimusi esitamas. Aga et teemasse natukene sisse juhatust anda, räägin ka pisut organisatsioonil pildi näha, siis ei ole tegelikult enam midagi teha, siis aitavad ainult kiired jalad, väga kiired jalad, ütleks niimoodi. Aga meie eesmärk peaks olema ikkagi suunatud sellele, et me sellist pilti väga palju ei näeks. Ehk siis kõigepealt, et põlengud oleks vähem ja et põlengud saadakse kontrolli ole enne, kui nad kontrollijalt väljuvad. Metsaomaniku tegelikult kummitab pidevalt see sama küsimus, et kas see töö, mida ma teen, kui ma rajan uut metsa, kui ma kasvatan metsa, kui ma hooldan metsa, kas sellel on püsivalt tulemus, kas see investeering, mida tegelikult enamasti ju ma ise ei naudi, ma ei vilju ja teha seda realiseerin, kas vähemalt minu järeltulijatele on sellest midagi. Kui selline tuli võtab nagu eelmisel pildil näha oli, siis on see
aasta kümnete generatsioonide pikkune töö korra pealt nullitud ja selle metsa majanduslik väärtus võib muutuda isegi negatiivseks, et sealt ei ole enam midagi realiseerida, et uut metsapõlve alustada. Et siin ongi pildid tegelikult meie oma metsast, kus ka selle väga põlemurika 2006. aasta maikuus tõenäoliselt süüdati see põleng kulu põletamisega ja see väljus väga kiiresti kontrollijalt ja väga kiiresti põles ka laba tulega sellist ilusat männinaurandikku päris palju. Ja PISA tööga sellisel kuival maal on üsna keeruline uut metsa rajada, siis nüüd läbi vihma on seal näha, et praegu tänavu aasta oktoobris paar päeva tagasi tehtud pildi peal on näha, et uued männitaimed seal ikkagi juba kasvavad. Kuid kas küsimus on selles, et kas me suudame selle ringi katkestada või näiteks aastal 2021 võib näidata jälle sellist pilti. See on tõenäoline, kui tegelikult ei panusta oluliselt enam ennetusse, kui me seda täna teeme. Eesti on, sellest on palju räägitud, Eesti on väike riik, kuid on seest suurem kui väljas, siis Eestis on sellised piirkondi, mis oma metsapõlengu lõket või ka lihtsalt tõesti lapsed reaalselt mängivad tulega. Kulupõletamine on olnud populaarne, nüüd küll vähenema trendiga ja ka täiesti tavaline suitsetamine kindlasti on suurenenud tänu sellele, et igasugused maastikusõidukid on kättesaadavamaks muutunud, siis aga tegelikult sõidukitest põhjustatud põlengute arv on suurenenud, aga nii nagu oma kogemus väidab, ikkagi reaalselt Eestis ka täna veel esineb tahtlike süütamisi. Kus ongi lihtsalt pandud tõmmatud tikku ja joostud minema. Kui ära hoidmisest veel spetsiifilisemalt rääkida, siis see inimeste teavitamine ja teavituse suurendamine on kindlasti see võiti, et kui nii nagu on uuritud Eestis teame ennast jätkuvalt selliseks metsarahvaks, kes käib regulaarselt metsas ja on väga teadlik, aga nende hulk, nagu uuringud on näidanud, ei ole tegelikult väga suur, et umbes viiendik Eestimaalasi on sellised regulaarsed teadlikud metsas käijad. Ja ma kahtlustan, et see ülejäänud neli viiendik on see seltskond, kes tegelikult on siis see juhuslik käija, ei käitu seal sageli teadlikult ja vastutustundlikult ja nende vastutustundetuse tõttu võivad ka sageli need põlengud juhtuda. Ja peaksin kindlasti eriti tulevahtlikul perioodil, aga ilmselt ka kogu aeg ikkagi neid võimalike ohtusid inimestele selgitama rohkem meedias, kasutama selleks moodsat meediat, Facebooki, Twitterit, mida noored inimesed täna kasutavad, et kui on reaalne tuleoht, kus tuleohu indeks on kõrge, siis võiksid ju potentsiaalselt metsaminejad selle teavituse saada.
nii nagu nad saavad teavituse sellest, et kuskil toimub mingi pidu või muu üritus. Samuti ei tohiks jätta tähelepanult välja venekeelset meediat, kuna suurlinnade juures eriti nad on väga aktiivsed metsas käijad, aga nende teavitamine on sageli äärmiselt puudulik. Mis nagu laiemalt, mida me Elamise Liidus oleme ka mingil määral enne arutanud ja rääkinud ka muus kontekstis seoses looduses viibimisega, et meil on väga hea ja tore süsteem, see on nimetatud iga ühe õigus, kus igal inimesel on õigus looduses väikest tõusust väikese tooja kui vabalt viibida, kui see ala pole piiratud või kuidagi tähistatud. Ja pole nagu põhjust ega kavatsust seda kuidagi hakata enam piirama, kuid täna vist on ikkagi puudus sellest, mida me kogeme, et kui see õigus on antud, õigusega kaasnevad ka kohustused, aga nendest kohustustest looduses viibijad sageli ei ole väga teadlikud. Erinevad, nad on ka sätestatud erinevad seadustes, võibolla liiklusseaduses, metsaseaduses, mitmetes muudes õigusaktides, et võibolla oleks lihtsalt põhjust neid hea käitumise või vastutustundliku käitumise tavasid kuidagi koondada ja siis ka rohkem oleks võimalik neid esile tuua, neid levitada. Täna praktikas metsaomanikuna ja metsasviidjatega suheldes tuleb küll tõdeda, et kui inimesed on oma õigustest teadlikud ja isegi arvavad neid õigus olevat enam, kui neid ja tegelikult seadused antud on looduses viibimise osas, siis kohustuse või vastutuse osas seda teadlikust praktiliselt ei ole. Kui nüüd metsamanikele oma pilk suunata, millised tegevusi nende poolt võiks eeldada, mida tuleks rohkem toetada, on loomulikult teadmised, koolitus, teavitamine, kuna see, nagu eelnevalt näha oli, meie metsaomanik on selline väike metsaomanik, sageli elab ta kuskil suurlinnas, hoopis kaugel oma maast. Mõnikord, kui see maatükk on saadud pärandina, ei pruugi ta isegi täpselt teada, kus tema pärand asub, pole seal võibolla kunagi käinudki, siis oleks ilmselt oluline, et metsamanikud saaksid rohkem teavitatud sellest, millised ohud tema metsas seoses tuleohuga võivad kaasnada, kas see on tuleohtlik piirkond, kas sellega peaks metsamanik enam tegelema, kuidas ta peaks oma metsi majandama, et tuleohtu vähendada. Ja siin üks valdkond ongi kindlasti, mida me pole võib-olla viimasel ajal väga palju niimoodi esile toonud, aga ajast aega on olnud üks metsatulekahjude ennetamise üks olulisemaid võtteid on olnudki metsatulekindluse suurendamine. See võiks käsitleda nii infrastruktuuri olemasolu, teedevõrku, ka veekogusid ja ligipääsetavaid veekogusid, aga kindlasti ka metsamajandamise võtteid, see, et ikkagi tuleohtlikes piirkondades, kui see vähendi keskkonna seisukohalt on lubatav ja tuleks metsi majandada suhteliselt intensiivselt
ja koristada võimalusel ka raiejäätmed. Täna on see sellel ka reaalselt hind biokütuste tootmise puhul ja sellistel reeglina põlevatel maadel, kus linnased on kandvamad, siis sellele asjal on mõte, et seda tuleks rohkem võib-olla ka metsamalike teadusesse viia, et kui nad oma metsi intensiivsemalt paremini majandavad, siis nad suurendavad sellega ka oma metsade tulevindust tegelikult. Kindlasti tuleks ka nendes piirkondades, kus palju inimesi käib metsas, tuleks enam investeerida siis ka selles, et need metsakülastajad saaksid seal vastutustundlikult. Oli siin küsimuse püstitas, et võib-olla sellistes piirkondades, mis on äärmiselt tuleohtlikud, oleks küll mõistlik neid kohalike metsamete organisatsioone enam kaasata. Ja nendele põlengutele, milles ma ise olen osaline olnud, nendele reageerimisel ma olen küll kogenud, et see, kui kiiresti ka metsamanik ise sellest teada saab, et põleng toimub, sellest oleneb väga palju. Et kui see koha peal on see reageerimine kiire, siis suudetakse ikkagi võib-olla seda kõige halvemat, seda kiiresti leivivad tagavakulud ära hoida vähemalt. Iga kui päästeamet oma tõsisema tehnikaga kohale jõuab. Sest Voomametsas 2006. aasta põlengu puhul tegelikult, kuna see oligi üks selline hästi põlengute rikas päev, siis kõik päästeautod piirkonnas olid hõivatud, nii et esimene väljakutse peale jõudis kohal alles paari tunni pärast ja kogu selle aja me sisuliselt käsitsi võitlesime tulega, et aga me suutsime vähemalt ühes osas selle vehiku ära hoida. Et pean seda informeerimist tegelikult väga oluliseks. Me täna tegelikult päris täpselt ei tea, millised tulekaitse rajatised erametsa omanikel oma maadel asuvad. No, hea on, kui nad ise teavad, aga sellist uuendatud värsket informatsiooni päästeametil sageli selle kohta ei ole ja isegi kui me täna toetame teatud tegevusi, mis on seotud näiteks tulekaitse ribade rajamisega või seal veevõttukohtade juurdepääsuteede korrastamisega, mis on suhteliselt sellised küll väikesed marginaalsed, aga siiski tegevused, et isegi nende puhul ju see informatsioon päästeametile tegelikult kohale ei jõua, et ma usun, et meil täna nii head geoinfosüsteemid, kui meil Eestis on, et nende baasid oleks võimalik ka luua selline kaardipilt, kus on need just see tänase päeva seisuga ka tulevad see rajatsed, mis erametsa maadel asuvad olemas. Meile 153 et kokkuvõtteks võiksis öelda, et minu kui metsaomaniku ja metsaomaniki esindaja seisukohalt võiks ideaalis, kui me soovime selliseid suurpõlenguid minimeerida, siis peaksime parandama kommunikatsiooni ühiskonnas, inimeste teavitamist. See peaks olema koordineeritud sellisel ühtsel platformil.
meie huvi nagu laiemalt oleks, et, et metsa või looduses viibijad oleksid paremini teadlikud oma nii oma õigustest kui ka kohustustest, et need saaks tasapaalustatud. Et tulekaitse rajatuste süsteem, mis täna ka toetuste eest rajatud, ei ole sellisel kujul integreeritud, et iga metsaomanike täna oma juhki, oma tiigi, oma teejuhki, aga see süsteem ei ole integreeritud, et tiigi rajamine ei garanteeri seda, et sellel tiigil on juurdepääs olemas, sest see juurdepääs läheb läbi teise omaniku maa näiteks. Yeah. The previous speakers about excellent presentations. I see that the situation where we are in Finland is not so different from Estonia. You will find out from my presentation that actually the surroundings and the situation is very much comparable. I come from Central Union of Agricultural Producers and Forest Owners, and over there I work for the forestry branch. So I'm a forester, and I won't talk so much about the fire brigades and stuff like that. I will continue on the road which previous speaker started. Anyway, I will go through a little bit about the structure of Finland. We are the land of forests, as well as Estonia. You can see that from the figures that most of the land is forest. Very important thing is also that we are also land of water, but mainly on the forest. When we look at the forest fires, we have them as well as Estonian, but they are a little bit different. Annually there are from 1,000 to 1,500 fires, so we have them. But what is different from many other regions in the world, that they are very, very small. And this is important. It is very rare that the fire exceeds 50 hectares. Very, very rare. And there are certain reasons why this is so. And the biggest of the reason is probably the prevention. Prevention has got many, many different kind of layers in it. Annually, the burned area, it has varied from 500 to 1,000 hectares. Which it can be considered, I would say, a very low amount if you compare that to the total landscape area and how much forest do we actually have. Typical reasons are similar to Estonia: campfire smoking, sparks from machines, and lightnings. Lightnings are more important in Finland than what they are in Estonia, but still they are very much smaller than these human hazards. You can say that the smoking kills also like this way. So you have to remember that the responsibility it is among the people. Over here I have the figures from the 50s until 2009. And if you look at the fires, how they have been developing, the average burned area, it has gone down all the time. Then, if you look at the amount of fires in Finland, it has increased, but this is actually a statistical thing. Today, we catch these fires with a very much smaller size than what we used to catch in the previous days. So, this is comparable. The size of fire and the amount of fire, they go sort of like it, hand in hand. So why do we have so little fires? This is like, of course, we have winter. We have four seasons, and within three out of those four seasons, we can't have fires. You can say that when there's snow on the ground, there's no fires. But then also during the summers, we have quite a lot of rain, and of course, then there are these other environmental aspects which are very important. One third of the Finnish land area is peatlands, and there are over 200,000 lakes. So access to the water is almost easier in Finland than what it is
in many other places in the compared. In the previous speakers, there have been all the time comments about how people behave. I would say that in Finland, people do obey the fire warning system and fire warning from the media quite well. But also, you have to take into account that the system works very well towards the media. So I will go that through a little bit later. And then we come to the silly cultural actions, which the previous speaker actually very, very well pointed out. It is not only about what happens on the actual fire prevention. It is also a lot about the silly culture and a lot about how do we manage our forests. We have a very small size of forest stands in Finland. The average stand is something around 1 hectare, but maybe a little bit less even today. And this makes the forest action different when the fire starts. We have very dense road network compared to much about any other country which has got as much forest as we have. I think we have the most densest road network. And this helps the access to the forest. For the forest fire people, but also for any other people who work in the forest and also for the forest owners. And the main responsibility on taking care of the road network is on the forest owner. This is very important. We have efficient silvicultural operations. Very much even age stands. We tend our young stands rather well, although there's all the time debate in Finland that should we do it more efficiently or should we not do it more efficiently. There is all the time debate about that. But you may say that tending of our young stands is in a rather viable. We do thinnings for our pulp and paper industry, but also today we do it even more and more for bioenergy purposes. So that actually the business helps also in this area. And then we come to this efficient forest fire system. But all these reasons above the forest fire systems are actually systems of forestry. And this must be taken into account. Then if we go to the system, this is more about what the state actually does. And I'm not that familiar with this one, but I know some amount of it as well. First comes the fire prevention and the education and advice. I will go a little bit through this forest fire index system and this open flame prohibition. About the prevention, we have in Finland forest fire index system. It was renewed in 1996, and it is done by the Finnish Meteorological Institute, and the current index uses weather data from local field stations, and it estimates the moisture content of 6 centimeters thick up surface layer. The index is interpolated to 10 times 10 kilometers squares and it's scaled to have values between 1 and 6. So also behind this system, we have this system that we have these areas from 10 kilometers to 10 kilometers areas where we follow our weather. And when this index raises over 4, there is a forest fire warning announced in media. This comes in just about all the medias. It comes in the national news and it comes in the local news. And this is about raising awareness among normal people. It goes to average forest owner, but it also goes to all the other people. And when I told that people obey this warning quite well, if there is no clear signal about this in the media, how could they obey?
that is like a, that actually media has got a strong power also in this. Okay, about the forest, it can be divided in 15 classes of, for different forest types to predict ability to burn. And this is very technical things, and it's more about the Finnish Meteorological Institute issues and the forest research institute issues. But anyway, this is the system in the predictions. Then if we come closer to the fire, I would say the early warning system and the education and advice, mobile phones, aerial viewing and satellites. Like we heard, mobile phones and the way normal people actually behave in today's society, we have to be able to react in the same way. To the emergency calls, we get from mobile phones around 75% from overall calls to the emergency department. But if we look at the forest fire calls, the amount is 95%. So I think that the concrete action for everyone is to buy a mobile phone. If you're able to buy a Nokia, it's even better. This is what average people do. If they see a fire, they usually call somewhere, because fire is rather scary thing to see. Then if we come more towards to this early warning system, we have this satellite-based surveillance system, which is pretty much integrated to the surrounding areas. It's got part of Russia and Baltic states, and I think the cooperation between the different countries in this system is already in a rather high level. So I won't go much further on this. One thing what must be said is that this, when the fire gets a little bit like bigger, then we get it from here. But on the smaller fires, this is too slow to catch them. So I think that the mobile phones are more efficient in this. But this is also very good to have. Okay, about the airplane surveillance, I think you have in Estonia as well the airplane surveillance. And since 2009, the airplane surveillance, it has been centered to the state administered, Northern Finland's regional state administrative agency and organization in responsible, which has got responsibility on this, is centered in, or is coordinated in all. And this airplane surveillance is started when the proximity of fires is on high level. So this index exceeds 4. Then we start deploying these roads. And over here on the map, on the left-hand side, you see the roads of these flights. And these are the roads what they are today. So they pretty much, it's an overall country system. But then we come to this public-private partnerships. The Finnish Air Rescue Society does these flights. And it is very much done by the volunteers. It is done. It is established in 2006, and the purpose of this society is to help authorities. There are 42 member associations in this. There are 80 airplanes, 1,400 volunteers. And how do they help? They do these fire screening flights. They do also search flights if there's someone missing, if somebody's lost in the forest, they do these search flights as well. And they do other help flights, they do education and they do training. So this
public-private partnerships, they are very important also in this field. During the 21st century, there has been from 500 to 1,500 flights annually, and when we count the flight hours, from 1,000 to 3,000 hours annually. And this costs, of course, flying is always expensive, but you can say that if we don't fly, it's even more expensive. So it's all relative. The cost is annually from 200,000 to 500,000. And I think that if we wouldn't fly, it would be so much more expensive that you don't even need to take that into account. And then if we come to this situation when thing is already on and we have a problem. We have rather fast and efficient rescue work, and education and advice is of course important part of this, that how we maintain that to be efficient and fast. And when the fire is found, this is pretty much on responsibility of state completely, or not completely, but nearly completely. When the fire is found, the alarm is done to the emergency response center, and in all the emergencies, you call the 112. Emergency response center alarms the fire department, and fire department controls actions and extinguishes the fire. Landowner's duty is to follow burned land after fire. It's rather straightforward, but so it has to be. If it's not very clear and very straightforward, it won't work. And so it should be. This is a little bit about the system. Over there on the right hand side you see the emergency response center in Vaasa, and everything's pretty new and it works pretty well. You see there on the center of the map you see the fire departments. We have 22 of them around the Finland, and there on the small map you see the fire stations in Finland. The fire stations are mainly situated where most of the people live, but we have them also in other places. This is the state system, but we have to take into account that we have also this kind of like a volunteer fire brigades in Finland. I don't have actual figures about the volunteer fire brigades in Finland, but you could say that it works everywhere in Finland. When I grew up in Eastern Finland, quite many of my friends were involved in this. It was a hobby for them. But it's also a good way to educate people to become firefighters when they grow up. So quite many young guys, they are part of this volunteer fire brigades, and it's a good way to educate people to get involved in the system. And sometimes these official fire brigades, they ask help from these volunteer fire brigades, and it's a little like a surplus for the official thing. A little bit of the pictures of the machinery, what we use. I'm glad that I didn't take any more of those pictures, because I saw that in Estonia you have newer and fancier cars. So, a little bit, but I think that we have some gear as well. Then, about the future steps, I will talk a little bit also about the research, because when we do these things, we have to always take into account where do you invest, who invests, and where. Because all these things, they cost, and then there needs to be certain you have to think that where do you invest. And Finland is rather a big country, and rather sparsely populated also.
So we have come into solution. It's most probably impossible to monitor the whole country fully online. So we have to take into account where does these fires, where would they be most probable, and how can we predict them most efficiently. So the prediction models are very important in prevention. And it would be possible to produce more precise models to lower the cost of fire prevention. This is part of Finnish Meteorological Institute's duties, but it's very much close responsibility and close cooperation with the Finnish Forest Research Institute and Ministry of Interior. All these firefighting issues in Finland, they are part of Ministry of Interior duties. I think there are some chances to go forward, and this is one of the future steps which could be taken. So by estimating the amount of quality and moisture of burnable biomass, so fuel load and packing, and the current weather, it could be possible, or it is possible, to estimate flammability of different types of forests and density and behavior of fires. And combining these estimations with GIS, it is possible to build real-time models and predictions to prevent fires. Of course, you can't rely on these models like in a religion. They are always models, but they could help most probably to focus and put the efforts on those areas where we see that the risk is the biggest. And GIS is very, very good tool for this. I think in Estonia, you start to have probably even better GIS systems what we have in Finland. But we try to all the time go forward in GIS systems, because I think that it brings efficiency and it brings possibility to deliver the information online quicker than what it was before. In overall, Finland is a little bit different in many other countries. Estonia is very much comparable, but if we look at, for example, Southern European countries, we are in different positions. In Finland, there is only little pressure towards deforestation from other land use, and most probably we will hear the Australian example later today, and it will be very, very interesting. But especially if we compare Finland to Southern European countries, this pressure towards deforestation and from other land use is important. In Finland, the forestry is the dominant land use, and is economically very important for forest owners and also for national economy. Since there's over 700,000 forest owners in Finland, it is economically and environmentally and socially and in all the aspects very important for them. And I would say that one thing which forest owners should do and can do when we are talking about the forest fires, but also other things in forestry, is that to not sell their timber with too little value. You have to add value to your forest, and that way you become more economically interested about that, and that will make sure that also you take care of it better. Thank you very much. I was a little bit quicker than what I should have been, but there's some further reading about this. It's a new book about how are forests, how do they burn, and it's very much about research, very much about the steps what we could take towards in the future, and it's unfortunately in Finnish, but I think it's also translated in English. So if you're interested on this research way and also in other ways, it's probably worth a read.
I'm glad to ask or answer to all the questions what you may have. Thank you. Thank you. I'm Carolyn Bostrom from the Confederation of European Forest Owners in Brussels. And I have a question to you because I'm working in a fire prevention project in Spain, Italy, France, and Portugal. You might wonder why I sit in Brussels, but that's another question. The question is, because I have heard these stories, and I don't know if it was from Spain or one of these countries, that there's tourists coming somewhere and they get firewood from the forest owner, they put the barbecue, and then the fire gets out of hand, and then they just jump in the car and drive. They never call the 112 number. My question is related to your law. Like, is there, because in these countries, in some of the regions, you get prosecuted even if it's negligence that caused this fire. But I guess that's not the case in Finland, because then it seems if you get 95% from the cell phone and the area is less than a hectare, then I guess people call when they see their fire getting out of hand. Is that the case, or what's the reason? When I was a kid, we set a fire in the forest close to the post office, and it started to go. But the lady in the post office ran after us and catched us, and she set it to fire, so that it never actually burned. But we ran. Okay, so this is just that the people must really, they are pretty much similar in all the areas. What is different is that we have everyone's rights in Finland as well. Like the previous speaker told, we have everyone's right, but setting a campfire in somebody else's land without the permission is not actually allowed. You have to ask from the landowner that if you're allowed to set a fire in somebody else's land. Everyman's rights are not in the laws, but it's a common principle how we behave. But you may set a campfire in somebody else's land if it's an emergency situation. So this is how it is, and I think the people do actually obey this very, very well. It's also so that because there's just about 700,000 forest owners, most of the forest owners, they go on recreational purposes to their own forest. So this is different in not many other places. Thank you. I have a question regarding this public awareness. As we see, the public awareness is very, very high. And you said that there's 95% reporting in case of forest fire. So how had it been achieved? Let's see, maybe ABC for us to take home. I don't know. Well, what did you do? What were the main tasks for Finland? I think that it has become also like in a natural way. Everybody owns a mobile phone in Finland. Everybody, or 700,000 of us, owns also forests. And if you see a forest fire, it is a very scary thing to see. It's the mentality, as you say. Yeah. People. Yeah. Okay, thank you. So over 70% of Australians own their own homes, and most of those houses are built with the construction you see in front there with the timber framed houses, and that's the type of product that our plantation produces. Some of you would be interested to know that there's also Estonian timber now going into those timber framed houses.
Australians love their sport, and there's a particular type of football called Australian rules football, which is very, very popular in the Southern States. A little bit about our history. I guess our history is most notable for the fact that there isn't a lot of it. The Aboriginal inhabitants came to Australia about 40,000 years ago, and so they've been there for a whole period of changing climate and also using fire as a tool within the landscape. Great Britain claimed the continent in 1770, and I was interested to notice that this university was started in 1632, so our history is quite short. The first people to colonise the country were convicts from Great Britain. A lot of people would say that we're still convicts. The population didn't really increase much until in the 1850s, when the gold was discovered, so people came from all over the world to make their fortune. And a lot of them stayed, a lot of them went home. The six states came together as a federation in 1901, and it's been a parliamentary democracy ever since. Great Britain granted us that independence, although the Queen is still our head of state, so we've had no wars and so on. So really our history compared with the fascinating history of Estonia is really pretty dull. Australia is a pretty big country, so I can't speak for all of it. And we have about 22 million people in an area the size of that, so you can see that. And if 80% of them are living in cities, you can see that not many of them are actually out there in the rural areas. Just to give you an idea of our climate, the northern areas are equatorial or monsoonal, tropical climates. All of the area in the centre, this is all desert country here. And so the area that I'll talk about most is this state of Victoria. And this is a temperate climate. So if we go then to Victoria, I've got a map of Estonia just to give you some idea of size. And Victoria's on a latitude of 37 degrees south, so I think you're around about 58 degrees north. So the climate type is just quite different from Australia. So the company I work for is HBP Plantations. And so we are just a timber company. We don't have any processing facilities, no sawmills or anything else. We just sell logs, that's all we do. The ownership of the company is 50% owned by American pension funds and 50% owned by Australian superannuation or pension funds. We produce about 3 million tonnes of wood a year, and we have about 130 employees, and then we have about another 700 people who work on our forest in harvesting and haulage and silviculture operations. Fire is by far the greatest risk to the company and to our plantations. So those green areas are where our plantations are scattered around the state. We manage about 240,000 hectares altogether. The plantation area itself is about 170,000 hectares, so we do have some native forest.
and the plantation species are mostly Pinus radiata. But we do have some eucalypt plantation. So to have a look at those out of state, our Pinus radiata plantations. Radiata pine is a pine tree from California. It has very poor form in California. And so the Americans laugh when they see that we grow it as a timber species. But it grows well as a timber species and is a very good plantation species, very flexible to manage. The eucalypt plantations we have are local species of eucalypts. While they look pretty good, they don't produce very good soil, but they are quite valuable for pulpwood for paper. So the forest in Victoria, we have those two types of plantation, and then the rest of the forest area is natural forest or native forest, most of which, or all of which, is dominated by eucalyptus species. So these native forests, they grow from in the wet areas and right through to dry areas and right out to the semi-desert. The eucalypts evolved about 1.5 million years ago. In Australia, the climate gradually got drier and drier, and that's when the eucalypts began to dominate, and they require fire to keep their place in the landscape. And so not only do they require fire, they actually they have a whole lot of different means of surviving. You can also use bulldozers, follow up those hand trails with bulldozers. And if we can get water in there from hose lays, from the tankers, then we'll use water as well. But a lot of firefighting is dry firefighting, put the fire out without water. You can also get aerial attack assistance if it's necessary. But when we go to large firefighting, large forest fires, generally most of the techniques are indirect attack techniques where we will clear a fire line along a ridge and we'll backburn from the fire line back towards the fire. One of the reasons we can do this, and I think it's a little bit different from your forest here, but if you put a backburn through your forest, you would probably kill it, I suspect. These trees here, they'll get burnt and they'll suffer a bit, but they will survive. So come back in 5 years' time, you wouldn't know that there'd been a fire through there, those trees will survive. So we can put a backburn through there, get rid of the fuel on the ground, so that when the main fire comes towards the fire line, it's got no fuel to burn and it won't aggressively attack your fire line. You can see the fire line's been pushed in by a bulldozer there. This is the backburn going back towards the main fire. And then you spend the next 2 weeks doing blackout work to put out all the hotspots. A lot of the back burning is done at night because the temperatures are a little bit cooler and the relative humidity is a bit higher, and so you've got a better chance of controlling the back burning during the day. I don't know if you guys use foam, we use quite a lot of foam. It's water with, it's like a detergent in it, and it just makes the water stick to the fuels for much longer. It effectively increases the value of your water about 4 times. So these little Toyotas that carry 400 litres of water, if they're using foam, they can get as much value out of that as they can from 1600 litres of water. I'll wet this tree down. It'll stay wet for hours if it's got foam. If it doesn't have foam, the water will just dry up and it'll be at risk of catching fire. If it catches fire, then bark from that will spot over your fire line and away your fire goes again. So.
in protecting the plantations, we have we put in quite a lot of fire breaks. I've found a photo of a really nice looking fire break for you. Most of our fire breaks don't look that good. That fire break would be ploughed every year before summer. The risk is the fire coming from the native forest and spotting into the plantation. So the fire break doesn't really stop fires very often except under very mild conditions, but it does give you a platform to fight the fire from. So you might actually back burn the road here with much more certainty because it's a fire break. So we also do a lot of fuel reduction burning. So native forest that's adjacent to our plantations, where possible, we'll try and get a burn into it so that we'll actually get rid of the undergrowth. This is what that would have looked like on this side. So if there's a lightning strike in there or a fire is coming in towards the plantation in summer, it's much safer for your firefighters to work on this fire line because they don't have a strong fire attacking you. Lightning strikes probably won't even start in that, so you've probably got 2 or 3 years where lightning wouldn't make a formal fire. So fuel reduction burning is about 50% of all Latvian territory. Compared with other Europe countries, Latvia among the forest rich country, because normal in Europe countries forest cover an average of 33% of land area. Latvian state owned approximately 1.5 million hectares, which is more than 50% of total forest area. Others forest is owners in the other owners in or private forest in Latvia. It's close to 50% also. Latvian geographical location permits added to Latvia to country where forest fires cannot be regarded as major threat throughout the year. Flammable forest fire is general from April to September. It's, I think it's the same like in Estonia. But the main factor that greatly affected to the forest fire risk indicators is prescriptions or how many rains during the summer period. Over the past 20 years, you can see these numbers of fires and size. It was very different, and from 2025 fires in 1999 till the close to 2000 fires in 2006. And more significantly different forest fires area from 68 hectares in 1991 and till 8,500 in 1992. Very big difference. Supervision over fire safety in the county's forest and forest fire detection and isolation are among the public functions of the State Forest Service. The State Forest Service is a state administration civil institution which the Ministry of Agriculture, which is responsible for realizing a unified forest policy in Latvian's forest. A prompt detection and isolation of fires or forest fires in the whole forest territory is a major function of State Forest Service.
And it's not the bands, it's who is owner of this forest, state forest or owner's forest. Nearly all the forest fire are detected from local for function. Sorry. For this purpose, state fire and service, state forest service have a local towers network. Here you can see this towers, it's approximately near to the 200 towers. And nearly the forest fires are detected from a lookout forest normally with half an hour. And state forest service fire brigade of the respective fire station sets off its mission. And up to 78% of forest fires are detected and suppressed a short time with the burnt area not larger than half of hectare. Forest fighting resources is a technical resources. It's the same in Estonia. It's special vehicles and other equipment, as well as forest fire safety staff, which consists of the state forest service regular staff or foresters. It's approximately 650 person and staff which recruit only to the forest flammable fire. It's tower observers, firefighters, fire truck drivers. Normally each year they recruit for season approximately 400 person. State Forest Service has 10 regional and 77 forestries. But in the next year they are going to change a lot of forestries and centralized some function. Also here you can see which cars they use. Just few week ago they received new 10 special forest fire truck unimap, and you can see it on the screen. Suppression of large forest fires is a time and labor intensive, and operations may last for several days and sometimes weeks. In some cases, heavy machinery like excavators and bulldozers must be involved because, in of economic consideration, state forest service own no hardware like that. But each forestry, it is the biggest difference between our system in Latvia and Estonia. You have just one rescue board who is responsible for forest fires also, and your rescue board also responsible for fires in the city and other accidents like car accidents, building damage, and etc. In Latvia we have two different services, the state forest service, who this service have forest firefighters under service, maybe we can call it. And state fire and rescue service responsible for other fires in the cities and other area in Latvia. Also, they responsible for other rescue jobs like the same to rescue work for car accidents and building damage. Also, in forest fire, we are involved. National Armed Forces, other services like State Border Guard, Volunteers Fire Brigade, and
of course farmers and the ranchers and municipalities, etc. If we are speaking about international cooperation, of course we have some agreements between countries and services on topic of the catastrophe. And the first real help, if I remember correctly, was when Finland came to Latvia and helped us to put without forest fires. The next time Latvian National Armed Forces, Air Forces, helped in 2006 in Lithuania and after that in Estonia. The last year State Fire and Rescue Service of Latvia had mission in Russia, also without forest fires. Of course we have a lot of exercises and projects, and one of them each year we have a very good cooperation with Estonian Rescue Board, and each year we organized one of the exercises, and I think each 3 years we try to imitate forest fires on the border area. I attended three times your training for this project, and I think it's very important for you organize the same project and exercise, and I was very glad when I saw like each time you grown up, you organized more and more good stuff. You use your technique became more useful. It's a like positive things I can say. The staff organization. For this thing, I saw two things. One of it's logistic. You have good prepared staff technique. It's mean containers or buses with radio station or with GPS, etc. And other one, how you involve other services in this stuff and work together. Next one is using global position system, because it's new technique in our country, and like you said before, it's not so easy people who usually work with hands to learn new technique like global position system, but it's very important to use it in nowadays. Of course, very important special technique like ATV, bomb wagon and containers, etc. But you still have some small problem what I think we have to solve in the future. It's one of them digital maps, because in each place I saw we use different digital maps, and it's maps not connected to the forestry maps, if I understood correctly. And I think it's problem in the national level. You have solved it in the national level for using digital, common digital maps. And of course common works with volunteer brigades, because rescue board are professional. Volunteers, they know what they can to do in the one small place. But when we involved in one place, lot of resources, we have to do like five fingers in the one hand. It means it's not possible one go to the left and do something what they... Metsamaastiku tulekahju
ikka Läti metsaamet juhib edasi ja riiklik tuletõrje ei sekku juhtimisse kogu operatsiooni. Is it so that if there is a not depending on the area of the burning in the forest, so will the state, Latvian state, forest state agents, or what was it? State Forest Service. State Forest Service will still lead, not depending on the size of the burning. Who is responsible if it's actually State Forest Service accept four areas. Daugavpils, Jūrmala, Riga, three areas. Because it's like cities area, they have the big parks, like forest, and this area lead State Fire and Rescue Service. Other areas in the whole forest lead State Forest Service. Okay, that means basically in small areas it's local buses. Yeah. I have a question. I saw that there was 184 fire towers, or forest towers. Yeah. Okay. Who is responsible for the point watch action that I actually have, which has really been done in these forest towers? So is it voluntary people? Is it state people? Normally it's State Fire Service towers, and State Fire Service recruit special people for this season who are sitting in these towers. And it's 24/7 or it's some limited hours per day? It's limited hours, yeah. Normally they involved in the season 400 people, but it's not just who sit on the tower. Include firefighters and fire truck drivers. Normally it's approximately 2.5 persons who sitting in these towers, but not more. And each year these numbers of people what they involved in the towers grow. If I remember correctly, 10 years ago we had... It was 50-50. How is it in Latvia? So how much volunteers, how much state fund? It's a very difficult question because the situation changed each day. Before we organized a territorial reform, they was approximately, volunteers I mean, approximately 30%. And now it's maybe 20%. The problem is they, a lot of them work just in the summer season. It's not for all year. And other problem, big problem with technique and equipment. They have former Soviet trucks, and of course they have very bad condition for equipment. Thank you.